Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October pa 7 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ ehˉ 50, 51 hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ ehˉ 50, 51. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, paw hkuˇ lonˉ vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ htaꞈ chaw leh, laꞈ sha paˉ ve naˍ paw cheˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Pehˇ-oˬ, taˇ k'awꞈ te-oˬ, taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceˬ oˇ ve teˇ g'aˇ ve naˍ paw htaꞈ htawˇ sheˍ leh gu na-e piˇ ve yoˬ. Pehˇ-oˬ, taˇ k'awꞈ te loˬ. Maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, k'awꞈ caˉ te k'ai chehˇ ve k'o, chi ve awˬ chaw luˬ kuiˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, k'awꞈ caˉ te k'ai k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ ve tehꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, a tehˬ a na k'awꞈ te k'ai ve k'o lehˬ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ lonˉ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Caˇ tuˬ chi maˇ hawˍ ve tehꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, k'awꞈ caˉ leh caˇ k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, maˇ maw maw k'o, a naˍ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a leh nawˬ naˬ gu ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Tzuhˬ dawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tzuhˬ yeˇ taˆ g'a tuˬ awˬ pon, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh tzuhˬ yeˇ ca taˆ ve, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ juˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ dawˬ loˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'awꞈ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˬ ve pa taw, a shaꞈ shoˉ k'ai ve kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ jaw ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehˇ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ, g'a jehˇ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, hpu leˬ guiˇ ve, bvuhˆ ve lehˬ awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, taˇ pyawˬ te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve, taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ ve le cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui maˇ jehˇ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ maˇ maw maw k'o, ngaˬ hui geh ngaˬ hui htaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ te loˬ, pehˇ-oˬ, taoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 49 tehꞈ 51 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw leh, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˆ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ shiˍ veu laˇ ve bon yehˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ lonˉ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi gaˬ la leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ naˬ maˇ shiˍ-oꞈ le. Ngaˬ hui g'a vaˇ tuˬ ve laˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ geh hk'a geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui aˉ htaw g'a chaw tuˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ca hpehˇ la-oˬ ve pa taw, aˉ htaw te leh g'a chaw hpehˇ tuˬ ve laˇ chi teˇ g'aꞈ tehꞈ k'oˆ-a ve, teˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ-a ve teˇ shiˍ teˇ g'aˇ-oˬ teˇ pawˆ tiˉ chaw hpehˇ sheˍ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hoˉ ve, bon yehˬ paw hkuˇ lonˉ vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve naˍ paw chaw cheˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Bon yehˬ hk'aw lo paw hkuˇ lonˉ vuiˬ-a ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ naˍ paw cheˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ htaꞈ ma k'oˆ le, Oˇ, aˉ htaw chaw hpehˇ ve teˇ g'aˇ pehˇ-oˬ, taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˉ htaw chaw cheˆ ve naˍ paw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh, awˬ ceˬ ve naˍ paw htaꞈ k'awꞈ tcuhˉ nawꞈ piˇ-a htaˇ, na-e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca hpehˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh pehˇ-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ piˇ-a k'o, awˬ laꞈ g'awˇ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˉ le, 11 g'aˇ chehˇ-a ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'e, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh hpoˆ te-a k'o lehˬ, oˇ kaˬ lo awˬ suhˍ hk'a biˇ tawˆ leh chaw yaˇ a shaꞈ sho ve kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aˉ htaw yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ htaw laꞈ hk'aw lo g'a suh tuˬ ve pa taw, pehˇ-oˬ, taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˍ piˇ ve. Awˬ haiˬ htaꞈ awˬ haiˬ te hk'awꞈ tuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Shu haiˬ ve te laˇ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ maˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve chaw, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve k'oˆ chaw shu ca yaꞈ la ve pa taw k'awꞈ te yaꞈ hk'awꞈ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ leh, k'awꞈ tawˍ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pehˇ-oˬ, taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ te leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo nyi k'o, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ sheˍ veu laˇ leh, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ceuˬ k'o haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ caˍ caˍ taꞈ iˉ chehˇ ve teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ hk'awꞈ piˇ. K'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui haˉ pui baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ taˉ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ ma htaꞈ nyi a leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Yaꞈ shawˉ nawˬ venˇbaˆ te ve pa taw yuˬ g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jehˇ loˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ te ve jehˇ loˬ mehˍ, taˇ k'awꞈ te loˬ mehˍ tehꞈ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na leh, yawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ cawˇ ve, g'a baˬ cawˇ ve, g'a hpehˇ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ taˍ maˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ la ve bon hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to gaˬ la ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ keunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ baˬ taˉ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ la tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui awˬ chaw awˬ piˍ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, hk'aˬ ve teˇ hpaˍ le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oˆ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve leh shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ ponˬ laˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve leh chaꞈ chiˆ ve tawˇ yaw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ-oˆ. Chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve yoˬ, maˇ cawˇ ve yoˬ, maˇ daꞈ ve yoˬ, g'a baˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ a ve kaꞈ maˇ na ve k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi gaˬ kaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 19 leh 20, 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, chi hk'e ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ veuˬ. G'a te taˉ-oˬ ve k'o, te peuˬ aˉ piˇ loˬ, jehˇ loˬ, taˇ k'awꞈ caˉ te loˬ, pehˇ-oˬ, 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 taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ shawˉ daꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ kaꞈ naˉ ve 9 kaꞈ naˉ 23 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ kaꞈ baˬ taˉ veuˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, te gaˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˉ peuˬ. Pehˉ-oˬ, taˇ k'awꞈ te loˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ leh, beˆ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ hk'aˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo huˉ taˍ ve le. Nawˬ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi cawˇ-a ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ. K'awꞈ caˉ k'ai k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve le. Nawˬ teˇ hkui huˉ-a leh dawˇ-a nyi sheˍ. Nawˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi maˇ cawˇ lawˬ dawˇ k'o, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la. Maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o nawˬ dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ. Nawˬ te ve kanˉ chi maˇ daꞈ law tehꞈ nawˬ g'a mawˬ peuˬ ve k'o, taˇ k'awꞈ caˉ te loˬ. Nawˬ te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi yaꞈ ve law tehꞈ shiˍ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ taˇ te. Yaꞈ taw leh awˬ leh leˆ paiˍ leh mui tehꞈ ve taˇ te chehˇ. Yaꞈ-e ve k'o yaꞈ-e ve law tehꞈ dawˇ leh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ chehˇ ve caˇ tuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ hawˍ law, ngaˬ hui ve a naˍ htaꞈ maˇ hawˍ law, awˬ to htaꞈ maˇ hawˍ law tehꞈ shiˍ k'o, taˇ k'awꞈ caˇ loˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui yonˍ yaꞈ chehˇ ve law k'o, yonˍ yaꞈ ve hk'aˇ suh taˇ k'ai loˬ. Cawˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve cawˇ ve yonˍ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaꞈ k'ai tuˬ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, neˇ Saˍtanˍ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shaꞈ g'a tanˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, heuˆ gaˇ ve, sheˉ lai ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pehˉ-oˬ, taˇ k'awꞈ te loˬ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve hpu dawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gawˇ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˉ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, venˇbaˆ teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, pehˇ-oˬ, taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ piˇ taˍ ve haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'awꞈ caˉ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ ve kaꞈ yaꞈ ve tehꞈ maˇ shiˍ ve, maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve tehꞈ maˇ shiˍ ve, maˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ taˉ htawˇ, yaꞈ nyi lehˬ cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve cawˇ ve daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ hk'a na chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Awˬ ha hpu hiˆ nawˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le gu taˍ hehˉ taˍ ve hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, maˇ gu maˇ hehˉ taˍ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ htaˇ la ve awˬ yanˇ, kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ daꞈ leh kanˉ peuˬ leh jehˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, nyi ma ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ sha puiˉ tuˬ ve awˬ bon htawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a zuhꞈ g'a jehˇ chehˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo naˬ ve a naˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ hk'aw te yaꞈ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw ha lehˬ maˇ g'a, dawˇ sha maˇ g'a, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo jiˆ laˬ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ga piˇ paˍ haꞈ shaˉ piˇ paˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ teˇ nyi le le hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haˍ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htawˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ chehˇ henˇ chehˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ k'o g'a henˇ ve, hk'a peu-eˬ henˇ shiˍ henˇ puiˉ la leh, uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ htaˇ, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˍ haꞈ sheˆ haꞈ ve, k'oˆ haꞈ yaw haꞈ ve, chaw maˍ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ mvuhˇ hk'a peuˬ teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.